yirana konyorera obumanye iriwe bekiri bagarija asinsiga yo kwirwanirira. Ine kwabirgo kolija road show track iyo bwategyo girija iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabirgo kolija track yiga ya road show iyo rakolere product launch ose emisangerekano ya siasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye ci road show cinde cinyinge bono nigo twakoletere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liri ya kigima eriri cyujugire irigo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata ci DJ Janjere GMC nabwigo track yana boko gitumika asogo korera live performance nigo tokurwa obokorera wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneje county chonsi imeyensi ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimugwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika ildio oikera bantabange. Margoba yerengi umanchumu ligiririani ndeno kwegana nigo gendete kwegokeria emiroberio kurugaiga egetembe TV chiragire chinsenye chiabono botuko na naramaya asenchira yo wikiran kurwa sekiunga chinsenye ayo twabereto gokwariganiria asemeze ito ya mangana maya Wilson Makori nereto kubwaterana nere kurugaria sensemo yebimanyiririo na bego gendera gotubwatia asemitandao yetu ya Facebook na bego YouTube na Getembe TV. Ncheni gonkoro kwa Ruth Kemunto anegati yarito kwariganirie ase kiunga chinsenye obutuko bwa rero. Umusaho yo muhogo sirio bugima bwaye maga yo gutigirwa chingoma chintindi chemioro ime ya mabundu bogichora county ya Nyamira. Moroche gentekene kiyakere. Kurango amarwa to chandire binyore eko gara abana baito bakure sengenje ya marutana. Bona marwa nara saliri abana babake onya tari amarwa nango mwana oyo ngo gendera ringi mutwe. Bona rocho umwana oyo sirire. Omwana iyo mwabona ko monene. Tari monta atigete mochi oyo. Nera agakwa kabe kwembera gesa kungeyo. Tabasa ko chaka koiro mo president ito forma ekiara ko chaka kumuramba olitali yarari ko kulia igatende tagateba byanga jubirine party ya beire emyaka emingi nanda akareli abagusina abantu bose channel bali balenge naro ko ngambia mono so gotena ne party ya jubiri uri ko ikamenya nga benefits ziri dance mamo sababu ekirento kerese katiba Abaraibekia magia Jubilee menye county ya Kisii komocha chinkwana chaye museneto Nandi Samson Chiralgei. Nabo igomo konyi bwo muraibwense Professor Abraham Kithure Kindiki kubolia abo bisabe serikali kwena nobo koreli obuyago cha sabananchi. 2. The public service generally is required to be responsive, accountable, transparent and efficient. Manchumu ligereria karibu elionkomanye ase nchira yoboikira ntoko chaka na roboti korwa ase county ya Nyamira rugo ichania ase boni ya mateyemo yaboka yanyora omwanchu oboni gasirete ase nyumba yaye magayere gutigerwa chingoma chintindi abwoli tukuligoro egento gekagirandake kirere gusiria obogima bwaye kolingana na ngina nigakorera na goteba buna nigo omwano ye abete kagwa kwa chingoma kagwa kwa nemioro abwoli tukuligoro
egintu andake kirere gusiria obuguma bwaye asatoka ase nyumba yaye gakwete asibone amate yabereke goichanira egekorekyo muri Fatgad Gisemba no roboti ruo asowekirana Umusae oyomo w'emyaka 30 Boniface Oichoe korwase kenyoro kya mabundu ime yesa blocation ya bundu ewodi ya bugichora nigo emambya yerituko lya rero atoka gasiretio bugima bwaye ase enyumba yaye amakweri yaye nigachire maega yogotigerwa chinkoma chemioro ase nyumba eyemo yokonia amarwa ayo atanche iri rituko igoro makrini bundi oyorengina nyagosira nigo aerera ayaiga Njibona narangiriti gwikara naruete gusietinga nkaja ngaikaga nkanyora nkurangiri kunganju mwana na itire muinari ngamanyi ngaitekire sana ngamanyi ngankumo amwere irekenga amanyi ngaitekira mange mono njuchi kumoi nari nachiete guchoro nkanyora mwana araire gobochi muinari nkanyora araire nsaturuke tumutuku chinse kumurangiri poni tali kuita balende lakini abandikirire tirende kama taibuka gateba nabakira moro ko kamanyi ngaitekita mange bari ngamanyi ngumubere bwacho mugima nabakine tubiya tokana ne skuru nasometa nakurite none chi skuru nasometi gocha ino mwalimu renge kini bona gaika katekabira gachaka kunywa maru one kara cha kunywa maru bona bagenderete ko endera bakabona bona itegusira aiga abanyakenyoro ba mabundu nigo bayasokya na kugikeria okoniwa kwa marwa asayo na gusaba abagambe naboigo abanyanyimbo babwatirane erio basirie ebiashara ebiga kigima moroche gentekene kiyakere kurango amarwa to chandire binyore ko gara abana baito bakure sengenje yamaru nchasa amalieta angoro ku Nancy Kerubabuga wone nsamoino iga amaru nara saliri abana bake bakona muna bakagwa marwari umwana atari kwenyura umwana ugarengo mwarimu gasometa igakinete buya korunse nandekere ngo gusangire nirasa marume ekene gento kyo kumisana bona marwa nara saliri abana babake onya tari amarwaya nango umwana oyo ngo genda darenge mutwe bona rocho umwana oyo sirire umwana iyo mwabona ko monene tari monta atigete mu cyoyo nera agakwa kabe kwembera gesa kunkeyo no yorocho kure gesa kunkeyo amaruaro na aromo chando amaru saruni yokoni bono mutamo mahiti amangana ya maruaro abasikari tigatobwaterane na abana abanyakenyoro amaruasire mbale bakonia marua maya mbara mabira kini bono amaru na araitira abantu abagambi batie ko egwa mangana yoko egwa gento igabatigana mangana yo kubatekana nokoni wa oko kwa marua ayaiga niga bana inchi boigo baorokia obwoba bwabo obonene bugokia gutatwara igesaku kyankyo kubatekana na marua yo abasae bemyake meke bangeire kunywa twaje kwa nona bana bakabaibore bangire koibora kwanyoro mwana akubuka oso asa marwa uji kuboti tata na kibano kwa kwanyoro singangari chimbo cyare sane ono jira twahokira maina gatutanyite gusenya maina no burwere bwato gokoire atutagitege saku aba muraba some baroke banyome na ntutorore buya hone gatotokora umugambi na marto tata asire ekenyoro ekara marwa asire ekenyoro ntu atoko kwa tatebe mbiya mono na ntu abana bakoreki babie are baibora abana baichoreka na ntu totoginga bagichora na ntu twabera baibori abayato bwata bachukuru bono jo mwana okure tatigete na oneke saku mugano bwo mwana yenyugwete ngachiete sachiete na anyeta marwa na iteretwe bono gakore tunyagetari akara tunyagetari nyagetari agasonwa na riegete nyomba agakuru ingo reporter getembe koraiga se kenyoro kya mabundu ekyo kegotoke meye wodi ya bugichora ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira inche Fatgad Gisemba. Bia mono sana lituko lya lero nigo ababwatani au kurwa ase kiama gia Jubilee na kuri kaunti ya Kisii baba bagweso kiana kugikiria chinkwana cha yomo seneta we kaunti ya Nandi omoske Samson Cherargei aso kurusigwa kwa retirement benefits aso muraiwense ya Kenya omukoro Uhuru Muigai Kenyatta ukwane kirekyo nigo boigo babere bakubulia amaskani nyare ko bagakwenekirwa guciase omurayi omukoro na boigo ekatiba yense ya Kenya inyare ko bagekwegwa esiko yaye Dipon Arsanya na roboti uruo aso wikira Ulipa gharama sita
itasimama maovu ya kitawala. Na matuko makeigo maiga yenkwana yomo Senator Unandi Samson Cherengei asokurusiwa kwa retirement benefits asomura yomukoro bwinse Uhuru Muigai Kenyatta engana bono yairira abaraibe kiama ya Jubilee korwe county ya Kisii bakoragwa no munyakirogo Peter Akanga besokire na kugikiria engane yubororo era watu wachire gaiga egere togikiri mono amangana omo Senator Cherengei yakwanete arengete a party leader ya itokoroku Uhuru Muigai Kenyatta, former president of Kenya. Igobone karo tuacha gaiga igo tutagete message yo aye tune boss yaye amangana a Senator Cherengei ari gukwana ari geti kogosereria omosike Uhuru Kenyatta bono ritayete otimogetenka ole korwa engana yo gusigita ase party ya Jubilee eyo eagete omosike Fred Matiang'i ekeranya ng'anero kwimukie bendere ensemo yende nigo bakwanira aneno gusikwa gwe katiba ya Kenya obviously retired president igere allowed the constitution yeto ng'ana atakire konyora ebiegwa byaye kulingana ne katiba egoteba katiba ya 2010 so lero twate ndagaiga kugikiria mang'ana ayo na komotebya nyaira ni paka asomane no rioye amotebi Kisii branch Jubilee office bakanire Kisii abagusiaba gimanyamira na gusiye twakanire ngandogole tiki ndotagituma ng'anayo benefits ziri dasimamo sababu ekire ntokerese katiba na adenye gatagete tamwa oltabwa tinchara na bago tigara kinento ntoje tomukanyegere mayo because yochire ka 2027 moro chochireka igo bone gantu ngotetemekara ni turiko stuka eline right yum president former president totigamwe akore gasi ya enere tumukanyera arwo 2027 na kuna ntukisi to bwatoboro otobekere chimbera aga gusemia moja tanya gokora gasi akubeka lige na rero obeka lige na mambi kende nkeya nyagotorose e project yoka tukodere pare ne Uhuru Muigai Kenyatta nyachagete timeti gosemo mai timeti ngana Uhuru Muigai Kenyatta chagete pare igo bono tigato tigane bonekere kyo nigo bate babuna kiama ya Jubilee nigo baeta maskani anene serikali rabisi tubuna tore gatude ya bakenya tari nga togo kerete obugambyo bororo egento tokolete etosige tobisi iri korete eria ikaranse de yo president kamo gochaka gukwanira igoro ye president yari tagire nganko mura mure benefits tiae mwana riro oboibi ase serikali paka mwachakire koiba chibesa chibekeira president omushahara yabekeire ne constitution ebekire nganko nkoye gwari chibesa echibono mubwati kende mogokora egasi mogokora ase serikali no oboibi egento toko batebiga tigana no mweshimiwa oito party leader ekoroku Uhuru Muigai Kenyatta omori oyo nigo baruo kuburia guchosomo Senator Unandi Samson gusaba amabera gwetera senkwana yaye asibo igo baerera emirobelio yo chikumwatesie Dr. Fred Okengo Matiang'i sabiro omang'ana ali kwakwanete koikosa bamabera ntubuna abagusitu atebiro saba mabera ntubuna abakungu twatebiro saba mabera osaba omosacho yo amabera nando omwa maskani ali aye itaya maintenance ya serikali ntubuna abagusitu amwanje ira igwe bintu bire byaye ekera kwanete na henda agakwana nga Fred egasi yaye mbuyere abantu barigo baminyogete bakakibara ekiagera Fred tali monto majeso igona banyakobo abatume batenge baikaranze baiririate balere party Jubilee ne presidential president 2027 Fred Matiang'i Viva one time kuruga se county ya Kisii ria nigongoro kwa Dipon Asanya Biamono sana omo provincial admin nigo agokero kubwatirana gati y'abanyakenyoro abanyanyimbo amona abagambi ukwabirego kwenekibwa ase sub county ya Kinyinya erikwenekibuna ebikole by'abana gutachirwanse nabo igo obukebago nigo byabere bigokyanibwa ase chinseme chukukwana kurwa ase chavisi chaye ime ya Kinyinya nigo omo DCC Franklin Bet abereka gotababuna obunyugu bwa marwata ncheiri amo nenyasole nigo byabeire bigokyana muno ase ng'encho yokubwatirana okwo kwabere gokoenekiwa Mweketo Gilbert Kobe no robot yoru asobekirana
Gitambukiro kiugochi kunyara koba gekurwania obokebago ime ye sub county ya Kenya omo DCC o Kenya Franklin Bet nigat atogirio kubwatana kwanya ko bokorekana ro igati y'abananchi abasigari nabo igo provincial administration nasokurwania obokebago obwo. Sisi wote katika sub county hii tumeshirikiana asasi za usalama, sisi waofisa wa tawala na polisi na pia wananchi tumehusisha katika hiyo kazi ya kupigana na pombe haramu na banki. Igateire muna ikakenyari ko bage ko bao asoboke bago wanya ko bokwenda sekerengo gense asokubwatera nuko atebire muna kwanya ko kokoreto mulemba sorogongorwo. Maneno ya security iko mzuri sana area hii. I think hatujakuwa na major incidents za insecurity ama ukosefu wa usalama katika eneo hili kwa muda. Dige kurwa kia bwangoiga kia baga kabanya ko bago tebekana kubabwata na kubatagiranse abana bare bemyaka emeke nigo betanya ko bago tebuna ebisabuni ebyanya ko bikorokana ase sub county ya Kenya kurinde abaga kabuna abo nigo banya ko bago akabichuko. Nadhani ile kitu tumeona tu katika siku za hivi karibuni kumechipuka incidents za watu ama wazee kushika watoto wadogo wajukuu wao. I think tumepata kitu kama incidents kama 2 ndio tumepata juzi ambaye zimeripotiwa kwa polisi. Nigalire iranga kubaterana na serikali nabo igo obutuki bwa bene mbucunya ko bokorwa ngana na sabe bisete kero bakorire ebisabuni ebiga banyako bakoretwa gosyo bweri chiko. Hao wazee wahusika wanatafutwa kwa sababu wakati tekeleza hizo dhulma walitoroka. So bado asasi za kiusalama zinatafuta hao wazee ndio wajibishwe kwa mujibu ya sheria. Nigaruro basemya gotia sebaria patranya ko bakoma gutwara ubumanyi iguru igetambukiro baranya ko bakuimokia ekero banya ko bakonyorwa negetambukiro kengamune keiga nga mbatakeire ko gutwara ubumanyi boke iguru yangi batakiro korwa ekero mwana natakirunse. Labda kwa wale hawana fahamu ni kuwa kitendo kama hicho ukiripotiwa mara moja waripoti kwa katika kituo cha polisi na mtoto apelekwe mara moja kwa hospitali ndio aweze kupatiwa matibabu ya haraka ndio kuzuia labda madhara ya ugonjwa itokee. So wanaripoti kwa polisi mara moja alafu wanapeleka mtoto kwa kituo cha afya ndio aweze kushughulikiwa huko. Obasemi mugani go gwachire chingaki ebirengo byo obotakirunse kwa bana baiseke barabake banyako bikorekana sensemo ya nyabiore ime ya Kenya nabo igo kia bwango iga ime ya mugonga. Iko njia mingi ya kwenda kujisaidia kama anataka mapenzi. Ulibo teregetembe kurwa sensemo ya machoge wabura bwe county ya Kisii Maritana nje Gilbert Kobi. Abaiboli nigo basemiwe kubalenda abana babo erigotanga ebikore byogochererwa nabo igo ogotachirwanse aniga kwanwa chinsemo chanya Kongo ime ya gesima asomoiga boko mwenia omwana omuke aserieta Joy uyobeteka gusiria obugima bwaye ase chinchira chobotutukanu ase ekagire buna nigo abeteka gotachirwanse no mwelio ye akanyara kobaka guitwa gwika ogokwa asensemo yende nigo bono abagambi bagenderere kuboliwa banyariko bagukura ebikore by'obusalia ase binyoroime erikwenekia okomenya okuya ase abananchi umurikito Polycarp Kara norobotiro ase nchira yobwekera oyo gokona nzakari bogonko ganonka iga Bible baito abatugwata abana abake tigago tigo mwana kogenda ruchere bweka ebi mwana ebyo bike tigako bitoma ruche tigako bitoma bitenye chinsana imegweta chinya ngaunjira ali chinsana imegweta chikuruma abana komoranje onye wogo chikongi chinko ayebuno mongina enda ligichinko tiga abana nyumba wati abana bao omwana omokobe gutie skuru mutambo kioroche yori morada konyora mata ida abana moratebe iko tigato tige kobaresi abana batwa iruna nyasaye tigato babwate erinde na barabuto bataboki baba banta wanene tangoro kusipi Jared usiago mugaka
iganinka no kamera titi moregete ukwane gitanya kongoli ya retro musuku taribo na kongoja ali ukara no mwana ne mo no tamanye nyasaye na roro mwana ne kanisa renge nipate information mo kwa kanisa Diego I want to open taribo yende kanisa ukara ya gende kanisa boni igasa to ikero mu manoba kongo boni igasa ikero mu manoba kongo abantu baminto genda abana bawo MSD ngenere ngoro egintu gyegude yaretamo n'amasomo umwana w'itajiri n'ubwana w'umutaka babiransemeze na ihura aria nobo munda nobo mutaka kayeke toka n'unya sayigoro notoka ransemeze oyiwe ngau tekora tikori wana wo yekuri abana Ase kinyoro kia Bunyagatanyi Ciara imeyewadia Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South nigo enkayo mugaka Josephat Mumanyi amono munginoye Jacqueline Mumanyi bagenderete gusaba obokonyi korwa sabarai amona basamalia baya gwesokia eliko bakonya korwalia umwanobo oyo ibetega konyoro mubasukano mubabuye para no kuguru kwaye nigo kuganirie kubarwa dipo nasanya nabakagusangania mateyo na gutwariganiria orowotyoru senchira yobwekirana ogwechanda buna baibuli nokorora ogusoboka kwa bana babo amate iyo mugaka Josephat Mumanyi no mungino Jacqueline ngobono besokire na kurwa okoboria gwokonyorobo konyi asukurwaria omwana wabo oyu obeire hakwamite asinyagitari ya KC Teaching and Referral Jacqueline gakone Mumanyi igai kenyole kijite ne kere gya Ciara Nyakoe location ono muchando mbwate no mwana orwarite kuri mwaka ori abunegete tugatema goncho kana kurunyange na kaminyororo kuri mutinyo nane mwaka ori one kare bate keto chikomokorera bate to chikomoira aenda seke theater ikanyora kana shani go yangete ekare sha yangete bagate umunyagitari yoro chikomubikire nyama akateba agende aenda kane kashi gose ikadi y'umunteri lakini bono muntu tayo wancha kokuru kadi yaye sinjo chikadi cha twaliro muchando bona atakeira soke aiche na ndi chibese kirari gigu tatika bandi hoteli uriro bobe kiage ni gaungo iri bobe itakeira bekiro nyuma gusangana baibuli abo ni go baonirie enibo babwate yonsi asokurwaniriro bugima bw'umwana yoiga ingana bono egenderete kubabeka nonyana sechisira echo batarakora wakana nirikiregento kimburi cyose nabwate naho nirikiregento nakori munankora asoka gukino bugwechimani ibasa chikaniri naho nankora bono nanyora nga tindi konyara bono yaikira sitwere no mugonde tokoni setikururoche mugonde turabangi na babere bono umugondo no arete kesonaga bono kuroche konkoni setie esengenjo kurenga kiyo kibese kiatumikire chinyingi abo Ciara chirange 1.5 million 1.5 anga tu asengenjo sha igo yakorete ne chinde toka kondise chinda basani mba nkobeseti bone chinde tinda kana paka bono omusao yoiga bw'imyaka 30 aserieta Enos Mumanyi nigatigarite koba obotamero asabigori baye ajamaega yo mwana omwabo kwerusia obomoyo emyaka yaerire na gutigara erebieka ndari gotoka musamario ndari gotoka singenjo yani na twatemire baka twarosire akia tokonye kiagoro mwana ine aregwe kore yo mwabo gasirete 2020 iri wengenterete town yali bono nere bwe koro yomo bono yani na twachire gotema twanyo ntitwe kanto konyara abasamaria abarai nabo igabari no moyo bwancha nigo bono baboriwe kubeka okoboko kwabo ase amateyega munenchira yamo yogotori obogima mwari gwancho nderwe atokonye ekero mwana ine arabe moyo igangamne liserimo one kero gutware getongo bono gukigotema konkorigere likwanyora ngali gotongi unandi kwa umi kirende abasamari bari gutoko uyu ndo nyasara kuna tokonye nabirabe biya kibesa bono kitieta aragende kirabe ibere kira around 300,000 singenche akaba 145,600 intieta yam arafu nende akabere 145,600 aba ni mito binde mbiro orokero munyagitari aho chikomora na nekiri busato kuroiga sekenyorogia Ciara Bunyagatanyi kegotoke wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South
ime kaunti ya Kisii ilitira ni gonkoro kwa Dipon Asanya. Egati y'abamenyi bekenyorukia Getiongo imeye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango imeye kaunti ya Nyamira nigo bano besokiri na kugokera omurubiryo bwe serikali ya kaunti ya Nyamira bwo kubwatirana amuno mu MCA bwe wodi eyo ya Itibo magega yo guchaka kubaroiseria epara eyo ekorwa asichinsemo cha Nyaramba kebabe bwarani eyo yabeire myake menge etaliko etanya koroisiwa engana bono abamenyi abo babeire bakumubulia omwemsiobo Muskilamek Onyancha enana anyareko bagakwene kibuna epale yo ngoro isiwere ase birenge bya engana omwemsio yo abere gakulira yogocha ugoikirania Fatgad Gisemba na roboti ru asobwikira Maiga yo kwemurungania kurasa abana inchi asinga kentambe ase parembe eye kurwa Nyaramba kebabe yaje gasoka bwarani epare yo ereye kilomita 12 nigo rero abamenyi abo bagutumike bare yiga besoka na kogokera egetambukero kemo MCA bwe wodi eyo ya Itibo Muskilamek Square Onyancha umanyekaine bona enana kubatirana na serikali ya kaunti ya Nyamira abo bachakire koroisia epara eyiga Nyangate bona ni ga Getiongo ose matie ri asenjo emegondere menge bana na kwa senjo nana ya minteri mate enana otokonyire para ko tocha ni kira macha ko toira ko chimata meko ya mnyokia bantu baka chomba chabo lakini rero na indwe kero twa marorire iga toroche gende kege ko imoka korwa na intu twarorire buya enana yeito ekasi ajakira twanye twa aye Ujirara tokora no mogoko baito. Wara ni lukerenyo tiliko nyorana kingoita. Lakini rero munangeroje. Yonkorara buya no mogoko ga kigaki abwana one. E para toro saligu erosigu buya go estoko tambo kera buya go twanyara magoronto bwati. Nenda to bekero mora munana to bekero likarabati. Igorende karabekire go ntoko goka nane mami to mubwato kobako. Ensema yaye omo MC oyo enana niga kwanire ayayiga igoro yobwa chibwe pare yiga ekunete chinyomba chionsi isato chinene ekyo chikoroisia ewodi eyiga ya Itibo ekyo chire bosaragei bokurati na boigo Ponyakoni so igeira na rire tabana inji bane asengenjo konyora siasa chiachakire chiobolimu na political statement na chiro chinji yancheire lakini rero abantu bane bakebabe Getiongo bene kirina omweshimi wobo neke nange ko bateine para nenyare korosiu pare yo koru devolution kwanza koru Kenya ya nyore to uru kero Kenyatta achete na ria rosetigu moise kurigereri morora matugi ya gotogoru ase pare na kurugure bitugi tu atorogorete na bugwanjana ne para yabeire myake menge nere na inchenere pare ntanga engocha go setie record kuyekora asengenjo njanya kore mu myaka yonsi obogambi koru devolution nyanja mana abo bogambi 10 years lakini garenge gwetie kira gitakiimogetio bokombe igoro kiaenda gochimoino lakini nje na amwire ingobe ko bokombe Kukwana kurase kenyoro kia Getiongo imeye bunge ya North Mugirango nigo boigo omo MCA enana akwanira amagenderero yokoroisia chinsoko chia mache ayo abeirega gwikirania asobura ibwaye epareye abantu bonse pimpa enegetina mache enginda agaitire getare igoro ngate getare keri ngaitia mache ense na rogoroga Nyamerumbe amacha agaitire igoro still eine record inde yo gwaka macha ari bitare byarenge bikongu ngaya etinse bono na achire na nyore na nsa mato muchando noro nande natebiria bana inji nande bado ngoira nande mbeke budget ya makarabati na macha mbeke karabati rigare asengenje paranga rosi were amacha cha etense mwacha iga mwene keiri nimbegere tabante bitacho bya macha abande bangusire na gravity ningunyete gesima ege chini goro ne chinsoko na rosi boniga na ikire chinsoko 34 Nande ngo sabanyasae nande ngo bekande echinde extra 10 gose 20 nande chigo chagokonya bangi naba asengenjo tinta itibasumboke na maje Inko reporter Getembe koraiga se kenyoro kia Getiongo ekyo kegotoke meye wodi ya Itibo North Mugirango kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba.
Bia mono sana ni gore omweso mwanene guciase omoroki wa Joshua Ondieki oyo orengene ndoto yo kugenderia na masomo aye kurwase grade kia 5 na 2 kurende endote yo egakuba magega yo botaka gusongerera enka yabo asabona areneki akogokera magega yo musamari omuya oyo ore omwana siasa Jared Makoli weso kiana komokonya elio anyare kobaga kugenderia amona masomo aye nonye nabo ni gumoroki woyo iga arene gurubene yo kumurinda sukuriya ye uyu bamenyetenere asebono agenderete kuburia anyariko bakago konywa eliko ene kibuna endoto yaye yo gukura masomo nguchire guikirana muri kyo ito Fatgad Gisemba no robot you asa maleta ngoro kwa Timothy Ongwae kinyorukia Nancy Chani gonde representative ya Jared Makori uyo kuburi kiro kyobo MP kurwa asa constituency ya Borabu na endo yo bate empowerment ikorwa tosha bono ase kinyorikende ne kinyorukiane na ende keramatanga abeta asenke yo mwana yo na asiriti mamu mwabo iye kagaranga soime erinde tunyara to kumusira agende skuru enga kitu achitega iganto anyara to muchiyoni gorense mono na ende tukayo support ya sense moye ndagira na ende tuachira head twagurire ndagira na ende toiro mwana yo skuru achake gosoma tosha empowerment nige koiro abana cy'skuru mono bali basiriri abayibuli bensi na ende kera basiriri abayibuli aba nigo tokubaire skuru twagure ndagira twa facilitate mpaka fee omwana osoma atagwati challenge ende yonse that is why na lero twachirega iga litukuria lero nkoira turu mwana yo skuru ni witness yabanyakinyoro igo nkoira turu mwana yo skuru litukuria lero erinda chake official ya skuru enke ne bwatuka ni kuri igoro gekogera nonyo mwana yo tigwa bono nyina tasogete umwana uyu ni gamenya na sukuru yae of which sukuru yae ta ikogenda gazi ni garumuko njengoro ku Joshua Ondieki esko na gosoma maonga naona some tenga soma kagati ondaga mama gachaga kurwara tawata basi chuko ngwe school akoro kuchakiri ni munyangi mama naro ara kurwara ngomo bona kyore andai mwana wanga somora akira mama tanga tumoyo asama lieta ngoro kuchasters nyonga seitera limotoguto igo egacia ye enderete bura bwengima kurwa iga bakesise ebintu tokora ne binge no gusira abana cintakana una bono oyo karo na chitaiga igo twanje tukoira omochera matanga abagani banya kuri bali bagocha korora aba basireirwe karo naika iga family nganyora irense mono nganyoro mwana ro igo yo takere kugenda school tarenga kugenda school sengenje mama bakonyorwarire mano ono nganyora no mucho yo orense ono ngararanga ese empowerment Wanchumu ligereria asoroboti ruwa kwarigani bwanu mulike to Fatgad Gisemba no to gwikira ensementangani yekiunga hasta kwenda mutimo komoke kurende to basaguskale asenye nchonkwira na turasege kagetari getambe elio ngendera gukumanya ase entunda yende umugaka onkorogo kebacha nigo arache gukora etaro yaye ase chinsemo ao imeyiriro burya guse isebiri nane na iramire ibisekeri nane na iramire na ndenge hallelujah amen kaka Jesus Christ is infanta hallelujah amen asumuryo otarira bako Ndate ngote moka chemi sio koroke bacha na torira bakoba nege gasense moya okembo mapema ikiere turamanyira ninga nkitu bone to koraba ko abako nkitu bone te koba tegugoto twimanyi abako mpara byava tori mogese bituma ayoko rugoragire nyoko byaro tata kora tori bokima bakiri ndate ko boliga bono bokima bakarta no bwa ikiagera no bantu nabako ngutore kore esege tamatuni kyomo gusi bokima botajeti ngombe ikinjiri ko baro chimbo chabo njire cheche Dios na bokuri ya kwa no chimende bako ko ngonda okuria Jesus Christ si fanda omo simba ko ngongori nyoko byara sawa na tuatole kirera ndo bwa TV mira
ya kiboleo asi wakana ruchombe chombe renga waka ne tomo kwa isato chingi ma mukungu ya kwani ometene bordi ata oyo muntu kondugire ndagira naragira ngai owerete kunyuma kurwa esoko ni omono yoko ni omofubachi wanywa mana bugirango mata abu sotoriera nete kwama ya kunywa mana bukione rora igatia ya damange amasomo nanone obumanye nabuborairire omwana okugendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukora Yesukuru asoraire omwana wo anyorera obumanye nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibundusa ekikosi ao igaiga ntubwata ekikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwata Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwata ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship inkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egati ubumanyi bunde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwana wo anyorere ubumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete agirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka nabogwaka esimgwetrase chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na konyorera obumanye iriwebekeri bagari rya asense yiga yokwerwanirira Mwanchumu ligiriria karibu nande asensemo ya kabari ya kiunga chinsainye elio ingendere gukumanya abarai ba ODM kurwa sensemo ya Linda Mwananchi nigo babiri bagwesokia na korokia okogechiwa kwabo kubwatikana ni chiburaburu echabiri chikwanekiwa ase misangirikano au okwana kurwa ase chiabisi che DCI nigo babiri bagoteba buna nigo abanyanyimbo babiri bakobaucherera ababwatani kurwa ase enseme ya Linda Mwananchi na goteba buna nigo erebuya obolendi kwanekiwa ase emisangirikano anene ya gisiasa babiri bakomocha abanyanyimbo ase gutumika chinguru gwethania kerengo anene ekero bagokora obochereri ubu hapa headquarters tuambiwe ni charges gani, kwa sababu hatutaki chochote ambacho anawekelewa. Hatutaki, nasikia anataka awekewe bunduki, ati yako na bunduki. Huyu jamaa ana bunduki. Anafaa awekewe mambo za tear gas, mambo za mabullets na hii mada pia ya GSU. Sasa unataka kunieleza ya kwamba wewe ni DCI officer, unafanya kazi yako na kazi yako ni kuwinda wa Kenya. Rais William Ruto, wewe mwenyewe kila saa unasema uko Nyanza. Uko Nyanza na wewe mwenyewe unanyanyasa hao watu ambao wanaishi Nyanza. Wewe mwenyewe unahakikisha hao watu ambao wako Nyanza wasiwe na amani. Na ni PS wako mwenyewe ambaye ni PS wa insecurity Raymond Omolo ndiye anawinda vijana wetu. Usijifanye wewe ndio unapenda hii serikali sana, unataka kuumiza watoto wenyu wenyewe. Hakuna haja
ya kudhulumu watu. Huyo Oliver ako hapa. Wakitoka hapa utasikia ameshikwa Kisumu na amekuja hapa kwa DCI headquarters. So hao vijana wetu ambao wanashikwa, mimi nataka nitoe onyo kwa polisi, Inspector General of Police, IG Kanja. Lazima ustamp authority uhakikishe hii unit yako isikuwe misused, isikuwe abused. Na venye vitu ziko, tunataka tuorganize maandamano kubwa Kisumu. This is against the law and the constitution. And the problem is, as Babu has said, when goons or the leadership of goons and gangsters become the people who are giving directives to the police on whom to arrest and whom to charge, then the entire law regarding the National Police Service is put in disrepute. And I'm asking Inspector General to be in charge of the National Police Service in matters of operations. It would appear that the police are being used to interfere with Linda Mwananchi and to interfere with those who support Linda Mwananchi. The people that we have in Kisumu, Oliver here included, carry out their activities in broad daylight. When we went to Kisumu, it was clear who was trying to stop our activities in Kisumu. It was not Oliver. It was people who were paid goons, and we had MPs, members of parliament. Nakorwa ase kionga chigosori nigo omuriki utagutumanya ase nkoyenene ya Kenya Premier League nigo chitimu chiebiminano ara gatatu echo chia lekogosoria enkoyo ye 30 chonsi nchaira buya ase litkuria lero ase timu ya Nairobi United yabage kogosoria ni timu ya Tusker FC timu ya AAPS Bomet yabage kogosoria hamwe ni timu ya KCBFC na boigo timu ya Police FC boigo nigo yaba gekogosoria amane timu ya Murang'a Seal FC ase amaunchurio amanene abakagokoleka ase mesa gose etebo yenkoyo eyo ya Kenya. Wycliffe Tyson Manyara muliki tukorwa ase kionga chigosori na mange. Timu ya Nairobi United FC yanyeita timu ya Tusker FC egoria yamo asebosa. Timu ya ABS Bomet boigo yanyeita KCPFC egoria yamo aserige na liesagero. Police FC yanyeikora Murang'a Seal FC chigori ibere ase AMO. Ekocha nene ya Kenya Police FC Nicholas Muyot nigo ateba nonya banyora obobwi timu hiyo ya Murang'a Seal iye bangete buya neri babe kachigori mapema. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, pili vijana, I think hii game ya leo imekuwa very tactical. The Murang'a Seal walikuwa wanajuani wanakuja kufanya na pia siku vile tulikuwa tumewasoma, lakini tulifunga mapema na negative tuliconcede bao ambapo ilikuwa tu kulala. I think baada ya kufunga, badala sisi kuendelea kutia nguvu to relax, that's why Murang'a Seal wakaingia kwa game. But second half nashukuru tulirudi tena kwa game, tukafanya mabadiliko kidogo ikaleta nguvu, but tunashukuru I think a classic from Abud, so all in all tunashukuru kwa hiyo point 3. Okwana kare no moyo oinse ekocha nene ya Murang'a Seal FC nigo atebambuya ebangete konyora obobwi kolinde nonya oitwa na ateme ankyo. Tulianza kama tuko down, lakini tumekuja tukakop up na game, tuka equalize. So ushindi ya quality sometimes ukipata set piece na delivery kama hiyo una appreciate tu, lakini kuna quality ya tulikuwa tunajua quality ya Abudi ya free kick na tulikuwa tumeitrainia tusijaribu kumeka fouls around the box because amekuwa na consistency ya kupiga hizo free kick. So hiyo ndio imekuwa doing, but boys wamepush kulingana na confidence iko down kidogo kutoka chini kuja juu. Ilikuwa iko poa. Wikira rero timu ya Gor Mahia nero namba AMO, AFC Leopards namba 2, Kenya Police FC namba 3, Nairobi United namba 4, Kakamega Homeboys namba 5, timu ya Shabana FC namba 5 nemo.
Etimu ya Sofapaka FC gwikira rero nigo yarusigwa ase engoyo eyo enene ya Kenya Premier League. Bidco United FC boigo Kariobangi Sharks amona Ulinzi Stars njibwate obomoyoboke no nyachire ase relegation zone. Kulipota Gatembe njiwe Cliff Tyson Manyara. Mwanchumu ligereria na raikuru aseke unga chigosoli chinsenye asubuti kubwalero pia mono ya vena senge nchugo sanga na intwe genda gutubwate ase mitandao yetu ya Facebook na bego YouTube muna Getembe TV na boigo gendera kwegokeria emiroberio ao na boigo utwale obotuko borobia twabwateranire amone timu engima kwaneke kwa yanyorire ase nchira yobwikiranu ncho ni gonkuru kwa Ruth Kemunto. Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazi, ninjo Bangina ninjo. Bange iri bamura bange turetie ito baichore. Koba gotema baisanire ngirokwe naringo maita kuba kurwasero ito yaora babisa nkoro. Abamura kuru bakuru na bakarendire ikinsi nyonga njetari sinyoma kono mba muleta bwati. Bono gosaba kumugusina kwari ngatange iri bamura bange turetie ito baichore. Koba gotema baisanire ngirokwe banga nambalere iyo nariongo maiteko bwa kurwasero gito yaora babisankoro abamura nohore na abaswati bali n'inyo kabisa abaswati kari yakiye kabisa okonyora rende tumuchayo kiri nabwa bwana bagusi ariko sabanga yaya ingabana banga bunabu abana abaya murabaya tangeri bamura bange turetie ito baichore nabo mugusi atebete ngenche kabire iyo koba gotema baisanire ngirokwe naringo maiteko bwa kurwasero gito yaora babisankoro bawanga kai muchori nobugi arito kubya abantu bali mpiya bali nabantu beteregete buya. Pagaka ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Mazi, ninjo Bangina ninjo.